Tsawra ai, Jinghpaw Wunpawng sha ni e. Tsawra ai nu wa hpung masha ji nban ni hpang de, anhte Lawu Ka Ginwang online mungga byin ra kaw nna hkrum tup lu ai majaw, shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Hkrum tup ai aten kadun laman hta e, Karai Kasang a mungga hte rau sha jawm madat n-gun tsam la sa wa ga ngu na ga saw dat nngai law. Ya anhte rau sha jawm madat n-gun tsam la lu na matu, mungga ga baw hpe e, mungkan masha kaw na Karai masha de ngu nna jaw da lam re. Ndai mungga ni hpe e, Roma daw kaba 12, kaji 1 kaw na 2, daw kaba 13, kaji 13 na 14, daw kaba 14, kaji 7 na 8, 1 Korinhtu daw kaba 3, kaji 3 ni hta mahta nna hkyen lajang tawn da lam re. Shawng nnan e Chyum daw langai hpe shawng hti na re. Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 12, kaji 1 kaw na 2. Dai re ai majaw, hpunau ni e, nanhte a hkumhkrang hpe hkrung nga ai, chyoi pra ai hte Karai Kasang kaw sharawng awng ai hkungga matu nawng ya na, Karai Kasang a chyeju hte ngai nanhte hpe shadut shahkat dat made ai. Dai gaw nanhte a myit masin a daw jau ai lam rai nga ai. Dai hta kaga, ndai dinghta ga a myit n hkan dagraw ai sha, Karai Kasang a mai kaja ai, sharawng awng ai hte hkum tsup re ai myit mang lam hpe nanhte chye ginhka lu mi ga, myit nnan lu la na hku arawn nsam galai nga mu. Ndai Chyum daw ni hpe yu dat ai shaloi e, kasa Pawlu kaw na anhte kamsham ai Hkristan ni hpe e, makam masham hpe bai shangang ya ai, sak hkrung hkawm sa lam ni hpe bai shatsing ya lam hpe mu lu ai hku re. Galu kaba nga sai ndai mungkan hta e, nang ngai kamsham sai hpung masha ni hku nna, gara hku sak hkrung na, kaning re ai kasi ni hpe madun na ngu ai, ndai mungga hte rau sha jawm madat n-gun tsam la sa wa ga. Ndai mungga kata hta e, ga baw kasha masum hku na hkyen lajang tawn da ai re. Dai ni gaw, langai, mungkan masha hte maka kumla, lahkawng, Karai masha hte maka kumla, masum, mungkan masha hte Karai masha shai hkat ai lam ni ngu nna, ga baw kasha hpe san da ai re. Langai, mungkan masha hte maka kumla, mi gaw, anhte shinggyim masha ni gaw mara hpe n chye ai. Karai Kasang hte sha matut mahkai nna ngwipyaw simsa let nga ai ni rai nga ga ai. Rai tim, agung alau hkrum, yubak hta hkrat sum mat ai ten kaw na e, Karai a masha ngu ai kaw na mungkan a maka kumla rai nga ai, n ju n dawng ai, manawn masham ai, n se n sa ai myit, hkrit kang ai myit, pawt sindawng ai, arawng mala ai lam ni hte hpring ai mungkan masha tai mat wa sai re. Dai majaw, pyaw hpa hta len ai, chyaru nang ai, shawa num gasui ai, ngang kayut ai, ga law ga la ai hte manawn masham ai lam ni hta sha naw len taw nga ai ni gaw, nsin a kasha, mungkan a masha sha naw rai nga ai. Mungkan a masha gaw Satan a up hkang ai npu hta sha taw nga ai re. Lahkawng, Karai masha hte maka kumla, kamsham sai hpung masha ni yawng gaw, ndai mungkan ga a manam ni sha rai nga ga ai. Karai Kasang hpe kamsham let, Karai a masha ngu nna nga sai ni gaw, mungkan ga hpe nyet kau lu ai ni tai ra ai. Mungkan ga hpe nyet kau lu ra ai ngu nna tsun ai hte maren, ndai mungkan kaw na pru mat na, si mat na matu tsun ai n re. Ga zawn langai hku na tsun ga nga yang gaw, lai wa sai ten hta n hkru n kaja ai lama ma hpe galaw chye ai rai yang, dai lam ni hpe bai n galaw mat na, tawn kau na hpe tsun mayu lam rai nga ai. Karai masha maka kumla ngu ai gaw, ndai mungkan ga a arawn nsam hpe n dagraw ai, ndai mungkan na lam ni hpe n tsawra ai, ndai mungkan hpe awng dang kau lu ai, ndai mungkan na n hkru n kaja lam yawng hpe nyet kau lu ai, matsat kau ai, ndai mungkan hte seng ai lam yawng hpe lai kau lu ai ni tai ra hpe mu lu nga ai re. Karai a masha ngu ai ni a maka kumla ni gaw ndai ni rai nga ai. Karai a masha ngu ai ni gaw hkum shan a myit marin ai lam ni hpe nyet kau lu ra ai. Dai majaw, kamsham sai Hkristan hpung masha ni gaw Karai Kasang hte sha seng nna, Karai Kasang a up hkang ai kata sha taw nga lam re. Masum ngu na hta, mungkan masha hte Karai masha shai hkat ai lam ni, mungkan masha hte Karai masha shai hkat ai lam ni ngu ai hta, mungkan masha ngu ai ni gaw hkrup mara rai na, sak hkrung chye ai ni rai nga ai. Rai tim, Karai Kasang a masha ngu ai ni gaw ndai lam ni yawng hta na mai kaja hpe sha lata galaw chye ai rai nga ai. Madu Yesu si hkam ai a marang e masha dingsa gaw si mat sai. Matut nna e, Madu Yesu hpe kamsham ai marang e masha dingsa gaw masha ningnan hku na bai sak hkrung lu ai lam rai nga ai. Anhte ni gaw mungkan hte garai lahkawng hpe kalang ta tsawra na ngu gaw n mai byin ai. Chyum laika hta, masha langai gaw madu lahkawng kaw n chyang n chyang lu ai, langai mi hpe tsawra jang, langai mi hpe n dawng n yawt rai na. Ndai zawn, mungkan hte Karai Kasang hpe rau sha daw jau na nawku na ngu gaw n mai byin nga ai re. Mungkan masha hte Karai masha gaw shai nan shai ra nga hpe mu lu ai. Mahte a laika daw kaba 5, kaji 13 na 16 hta, nanhte gaw mungkan ga a chyum, mungkan ga a nhtoi re, ngu nna tsun da nga ai. Anhte ni gaw mungkan masha ni a man hta e jum tai, nhtoi tai ra nga ga ai re. Dai hku n rai jang, Hkristan wa mi tai tim, hkum shan a myit marin ai lam hta sha naw hkan taw ai rai yang gaw, mungkan masha sha naw rai nga ga ai. Sumla naw ai ni, Karai Kasang hpe n kam n sham ai ni hte hpa wa n shai nga ai. Dai hpe e Titu daw kaba 1, kaji 16 hta ndai hku tsun da nga ai. Karai Kasang hpe chye chyang ga ai nga ma timung, matsat shabat re ai ni hte n madat mara ai ni rai nga nna, mai kaja ai amu yawng mayawng a matu n htuk ma ai majaw, tinang a arawn alai hte shi hpe nyat kau ma ai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, anhte ni sak hkrung ai gaw anhte a matu n rai, Karai Kasang a matu sha rai nga ga ai. Hkrung timung, si timung, dai Madu hte sha seng nga ga ai. Lu ai, sha ai, bu hpun ai, hkawm sa lam yawng gaw, Karai Kasang a arawng hpe shapraw na matu she rai nga ai. Dai majaw, anhte ni a arawn atsam ni mung, galai shai nna, mungkan masha ni galaw chye lam yawng hpe shingdu tawn kau let, Karai a masha hku nna sak hkrung ra nga ai. Myi shawng e hti mat wa sai, Roma daw kaba 12, kaji 2 chyum daw ni hte maren, mungkan ga a myit n hkan dagraw ai sha, Karai Kasang a mai kaja ai myi mang lam ni hpe chye lu hkra, arawn atsam ni galai nga mu, ngu nna, mungkan masha kaw na Karai masha de ngu ai ga baw de, ndai daram mi htawn tsun dat, n-gun jaw dat nngai law.